Hoy andamos con una falla de mi camioneta, que es una GMC Acadia. Buen día, mi gente. Ya vamos a ir a comprar el sensor de la Acadia. A ver si lo hallamos ahí en una refaccionaria. La falla principal que me hace la camioneta es de que no se activaban los abanicos. Eso es lo que pasaba. Se empezaba a calentar, pero la temperatura marcaba bien normal, pues, en el tablero, en lo normal que debe de andar. La prueba que le hice fue de que le puse el escáner y le puse en los ajustes en vivo y me salía de que subía y bajaba como 5 grados, subía y bajaba, y yo creo que por eso no se activaban los ventiladores. Entonces lo que fui ahí a comprar un sensor de este que me costó 280 pesos en la refaccionaria. Lo bueno que lo hallé rápido, y es este. Pues aquí les estoy mostrando dónde se encuentra el sensor. Trae un aislante como de tubito ese, como con fierro aluminio envuelto con cinta para cubrir el calor de los cables, que no se teme el conector, porque debido a eso se quebra cada rato. Está al lado de la bayoneta. Y aquí les estoy mostrando cómo quitarlo con un dado 3/4 y una matraca. Tengan cuidado porque sale el refrigerante, que no esté tan caliente ahí cuando lo vean aquí. Tiene que estar fríamente para así no sufrir ningún tipo de quemadura. Y aquí les estoy mostrando cómo se le pone el aislante. El conector lo pueden conseguir en línea o en una refaccionaria. Debido al calor que avienta el motor, es por eso lo que trae eso, porque hay mucha gente que se lo quita y ya no se lo vuelve a poner. Lo que yo hice para no batallar para metérselo fue metérselo primero en el cable y luego ya después recorrerlo hacia atrás y ya entrar junto con el conector pues ahí al sensor. Como pueden ver, este es el sensor que quité. Estaba un poco viejo, ya dañado. Ahí se ve que ya tenía mucho tiempo así desde nuevo, yo creo. Esa fue la solución. Al parecer ya todo está jalando normalmente y ya no regresa el agua. Gracias por mirar mi video. Espero tener nuevas propuestas para hacerles y que les sirvan. Hasta la próxima.